saya ada kemusykilan dan kepahaman tentang salaf dan khalaf. Untuk pengetahuan Ustaz, baru ini saya menghadiri kuliah isu akidah antara salaf dan khalaf. Walaupun saya telah rujuk kepada kitab Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3 bab yang ke-12 tajuk pengertian istilah salaf dan khalaf. Diharap dapat Ustaz memberi sedikit penjelasan dan pencerahan. Maksud beliau buku ini. Betul. Di dalam penghujung buku ini, Ustaz ada bahas tentang salaf dan khalaf. Hadirin dan hadirat, Ustaz jawab secara singkat saja. Sila baca buku tersebut. Berdasarkan hadis Nabi SAW, umat baginda terbagi 73. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab, ma'ana alaihi wa ashabi. Mereka yang mengikuti aku dan mengikuti sahabat-sahabatku. Ungkapan Nabi inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu, pengikut, member, ahli. Sunnah, sunnah Nabi. Al-Jamaah adalah grup, kelompok, dan kelompok yang paling utama adalah Khulafaur Rasyidin. Sebab Nabi telah bersabda ketika beliau akan wafat, dalam salah satu wasiatnya, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa di antara kamu yang punya umur panjang, kelak akan jumpa banyak terjadi perbalahan. Kalau kamu ketika itu ingin selamat, ikutlah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit olehmu sunnah-sunnah tersebut dengan gerahammu. Maknanya pegang teguh-teguh. Ini memberi isyarat. Selain ikut sunnah Nabi, kita juga boleh ikut sunnah Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Hanya saja ada istilah dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada yang salaf, ada yang khalaf. Salaf maknanya yang terdahulu. Khalaf maknanya yang belakangan. Orang yang terdahulu yang paling utama untuk kita ikut, yang dipanggil dengan salafus salih, mereka yang hidup pada 3 kurun pertama. Berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Manusia yang paling baik adalah mereka yang hidup sekurun denganku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Setelah 3 kurun, Nabi stop. Kata ulama hadis, yang Nabi maksudkan kurun yang terbaik itu 3 kurun pertama. Pertama, kurun yang baginda masih hidup bersama para sahabat. Kurun yang kedua, tabi'in. Kurun ketiga, atba'ut tabi'in. Definisi sahabat, orang yang jumpa Nabi, masuk Islam, mati dalam Islam. Yang paling utama adalah Khulafaur Rasyidin, Muhajirin dan Ansar. Tabi'in, jumpa sahabat, tak jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Atba'ut tabi'in, hanya jumpa tabi'in, tak jumpa sahabat, apalagi Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Mereka dinilai sebagai umat yang terbaik
Dari sudut apa? Pembangunan ke? Dari sudut sains dan teknologi ke? No. Baiknya mereka itu dari sudut pegangan agama. Akidah mereka murni tanpa bercampur syirik. Cara ibadat mereka follow, ikut panduan Rasulullah. Tak ada buat bid'ah. Akhlak mereka mulia belaka. Ini golongan yang patut kita contohi. Kalau ingin jadi orang yang baik agama. Sedangkan setelah 300 tahun itu, ini dipanggil khalaf. Khalfa, bahasa Arab, khalfa itu belakang. Orang belakangan. Ustaz tidak mau banyak komen tentang khalaf. Yang Ustaz ingin komen banyak supaya diketahui macam mana pegangan akidahnya Rasulullah dan para sahabat. Cara ibadat mereka, akhlak mereka. Sebab Allah telah menjamin golongan itu tuh yang terdiri daripada muhajirin, orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah, dan Ansar, orang Madinah yang menyokong ajaran Nabi, mereka confirm mendapat reda Allah. Dan untuk mereka Allah sediakan syurga, kekal abadi di dalamnya. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, kami ada peluang ke untuk mendapat rida Allah dan syurga? Yes. Besar peluang. Kalau mau ikut. Ikut apa Pak Ustaz? Ikut muhajirin dan ansar. Apa dalilnya Pak Ustaz? Okey. Ayat 100 dari surat At-Taubah. Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar hingga akhir ayat. Ayat 100 At-Taubah. Anda tanya tadi kan apa dalilnya? Ustaz jawab ini dalilnya. Tolong dengar. Dengar bukan sekedar dengar. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tapi dengar sambil mengambil iktibar dan pengajaran. Apa dia? Kami bersedia Pak Ustaz. Was-sabiqunal awwaluna, orang-orang dahulu memeluk Islam, minal muhajirin wal ansar, dari kalangan muhajirin, orang yang pindah dari Mekah ke Madinah, seperti Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, wal ansar, dan orang-orang Madinah, penduduk Madinah, pengikut setia, penyokong setia Nabi Muhammad, seperti Abu Darda dan lain-lain. Dah dua dah. Muhajirin. Kita bukan muhajirin. Di sini dia membawa makna al-muhajirin, muhajirin. Dia pakai alif lam. Maknanya orang Mekah ke Madinah. Al-ansar, orang-orang yang menolong. Dia pakai al-ansar. Sudah, al-ansar orang Madinah khas. Walaupun kita menolong ajaran Allah, kita bukan al-ansar. Walaupun kita berhijrah dari Indonesia ke Malaysia, kita bukan muhajirin. Sebab yang dimaksudkan dengan muhajirin, orang Mekah ke Madinah, al-ansar orang Madinah. Lalu macam mana Pak Ustaz? Ada peluang ke untuk mendapat reda Allah? Yes.
jadilah insan yang ketiga. Walladzina tabauhum biihsan, dan orang-orang yang mengikuti muhajirin dan ansar dengan baik. Terjemahannya walladzina tabauhum, dan orang-orang ittabauhum yang mengikuti mereka. Siapa mereka? Muhajirin dan ansar. Biihsan, dengan baik. Ini bukan muhajirin. Ini bukan ansar. Tapi mana-mana dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mau mengikut akidahnya muhajirin dan ansar, yang mau mengikut cara beribadatnya muhajirin dan ansar, ingin memiliki akhlak muhajirin dan ansar, radhiyallahu anhum, Allah redha pada mereka, yang tiga golongan tadi, muhajirin, ansar, dan bukan hanya Allah redha, wa'adda lahum jannat, Allah sediakan syurga mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal abadi di dalamnya. Yang demikian itu adalah kemenangan yang besar. Janji ya. Mau dengar dengan iktibar, Anda mesti ikut. Anjuran Ustaz ini ada dalil. Kalau tak mau ikut, Anda termasuk orang yang sombong. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kekuatan untuk mengikuti ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sebagai panduan agar kita layak mendapat hidayah dan rahmat daripada Allah. Untuk lebih jelas lagi, itu sebabnya Ustaz kata dalam buku ini, salaf ini terbagi dua. Ada namanya salaf zamani. Salaf zamani maknanya orang-orang salaf yang hidup pada zaman itu, yaitu 3 zaman yang pertama. Lalu timbul pertanyaan, Pak Ustaz, kita kan tidak berada pada 3 kurun pertama. Apakah memungkinkan untuk menjadi orang salaf yang mendapat redha Allah, yang akan layak masuk syurga Allah? Apakah layak? Sedangkan kita berada pada abad yang ke-15. Mereka 3 kurun pertama. Bukankah itu mustahil? No, tunggu dulu. Ustaz ada jelaskan dalam buku ini. Salaf terbagi 2. Bukan semua orang salaf itu masuk syurga. No. Syiah muncul di zaman Osman. Syiah tempatnya neraka sebab mereka bukan ahli sunnah wal jamaah. Khawarij muncul zaman Sayyidina Ali. Betul tak itu adalah zaman salaf? Walaupun mereka berada pada zaman 3 kurun pertama, bukan semua yang dijamin masuk syurga. Sebab Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, semuanya itu muncul pada zaman sahabat. Yang masuk syurga itu bila mereka yang jadikan Quran dan sunnah sebagai pedoman. Itulah dia ahli sunnah. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, apakah kami ada peluang untuk masuk, untuk mendapat redha Allah dan syurga? Yes. Sebab ayat 100 At-Taubah tadi menyebut yang layak mendapat redha Allah masuk syurga bukan hanya muhajirin dan ansar, termasuk juga pengikut-pengikut muhajirin dan ansar, walaupun mereka tidak berada pada 3 kurun pertama. Nah, salaf inilah yang dipanggil dengan salaf manhaji. Manhaj maknanya kurikulum. Manhaj maknanya syllabus. Manhaj maknanya sistem. Manhaj maknanya metodologi. Manhaj dalam bahasa Arab membawa makna at-tariqul wadih, yaitu jalan yang jelas, nyata, sebagaimana yang dinyatakan Quran dan Sunnah. Kita
Betul, bukan salaf zamani, sebab zaman itu telah berakhir, telah kita lalui 12 abad yang lalu, tapi kita layak menjadi salaf manhaji, ikut manhaj salaf. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang yang cenderung kepada salaf manhaji, yang panduan utama mereka Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akhiri dengan